Ассаламу Ӏалайкум. Ай, фу деш ва хьо? Мичахьара ва хьо? Столяр? Исви столяр? Школе? Дика дийша хьо? Дневник дий хьога? Хьадал дневник каждый пятый дий по вот из. А? А, нулевой классе ва хьо. Мичахьара ва хьо? Вахаш мичахьа ва хьо? Вахаш мичахьа ва хьо? Алхастера ва хьо, вий? Дика я юрт? Нах дика бий? Берригаш дукха безий хьона? Вашаш ва-кх хьо юрта, вий? Хьажал, вот из хьона фу лу. Ахча дезий хьона? Масал. Масала? Мишта яхар? 1060 яхий? 1100 мегадий хьона? Давай, хьалацал. Хьал укх юкъера хӀанз вай хьона дӀалургда-кх 1100, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. 1100. Дала беркат долда хьона. Дика дийша дий Ӏа? Дас-нанас яхар де дий Ӏа? Всё. Са гӀулакх даьлар яхий? Ӏана ха хьона, сагӀа ю. То да дагадехача хӀанз. Дала декъа вола, Дала дукха вола.